Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 29, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl tla cu Chinram pan ralhrang anmah tein an kap aw. PDF Zoland in ralkap thar an ko. Yaw hmunram ah dan thar an suah. Belarus le ralhrang karlak ah lungkimnak 16 an tuah ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chinram pan ralhrang anmah tein an kap aw. Chin ramkulh Tidim peng Sihing hmunram Taingen khua ih a suaktu ralhrang kawngsil thazaang mipum 400 hrawng cu mizan November ni 28 sun ah Chinram Falam peng Valung khua an thleng zo. Valung khua an luh zawngah hmailam ih rak feh ciatu, thuneihnak latu ralhrang kawngsil thilri petu logistic pawl thawn nasa takin an kap aw tiah ralhmai thuthang hrampi cun an sim. Mizan zanlam ah khan Taingen khua in Valung khua ih lut ralhrang hmunram lortu pawl le hmailam rak feh ciatu ralhrang kawngsil thilri petu logistic pawl cu khat le khat an theihthiam awk lo ruangah Valung khua kiangah minit 10 sung an kap aw. Anmah le anmah an kah awknak ah mithi le hriamhma ngah khal an um men thei tiah kan zum, tiin ralhmai thuthang hrampi cun Lungmili Post ah an sim. Cuvek thotho in Chin ramkulh Falam peng Uibola khuapi in Falam khuapi lam ih ralhmai seltu thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl kom a simi Chin Brotherhood sungtel CNDF le Chinland Council ralkap hrekkhat telin ṭangrual mipi ralkap pawl in nitin do in ralhrang rat do. Kam hnih karlak dovawknak ah ralhrang pawl cun vanzam thawn bom thlaknak khal an fehpi. Tufang ah thuneihnak latu ralhrang pawl cu Falam peng Varlilawn kiangah an thleng zo tiah zinzoinak tuahtu hrekkhat cun an sim. Asinain hi thu ah kannih Lailun thuthang cun a hranten nemhngetnak kan tuah thei hrih lo. Kam hnih karlak dovawknak ah hin ralhrang ralkap lam mithi le hriamhma ngah khal minung tam zet an um tlunah Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang nunglai an kaihmi a um vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet khal an laksak ngah. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu lungsip phah hmainor phah tiin an um rero lai. Tu khalah kam hnih karlak ah dovawknak tete a um ih pehzom in dovawknak a sosang sinsin thei tiah ralhmai thuthang hrampi cun an sim pek. Cuih tlunah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin an lak theimi Falam khuapi control sal dingah Sakai ramṭhen Kali le Tidim khuapi in Taingen khua an lut ih Taingen ihsin Falam khuapi lam pan thuneihnak latu ralhrang thazaang mipum 400 hrawng khal Chinland Council sungtel CNA le ṭangrual mipi ralkap pawl in an rat do. Hi dovawknak sungah ralhrang mithi le hriamhma ngah khal an um. Cuih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi an nei. Tufang ah Chin ramkulh Tidim peng Bekang khua, Falam peng Zawngkong khua le Valung khua ralhrang pawl cu an lut zo. Mizan November ni 28 sun khalah thuneihnak latu ralhrang pawl cun mawṭaw pahnih khat in ralhrang thazaang an bet aw tiah ralhmai thuthang hrampi cun an sim. PDF Zoland in ralkap thar an ko. Chin ramkulh Tidim peng sung ih hrambun Chin dothlengnak sualtu pawl kom pakhat a simi Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland cun hramthawk training a ṭum 18nak hrangah training kaitu ding nunau siseh, mipa an kawh thu November ni 29 sun ah thusuah an tuah. PDF Zoland ih an thusuahmi sungah cun tualsung mino pawl dinhmun in thuneihnak latu ralhrang kan cimih theinak ding, an hram tiang kan phong thluh theinak ding, Chin ramkulh telin Myanmar ram sung ih ralhrang thuneihnak kan paithlak thluh theinak dingah training sungah tel ve dingin hmin cazin nan pe thei ringring. Chin dothlengnak sualtu pawl kom pakhat a simi PDF Zoland cun hramthawk training a ṭum 17nak cu a liamcia November ni 11 sun ah tluang zetin kan ṭheh thei. Zarh rei lo te ah tu vekin hramthawk training thar kan on salmi a si. Kan summang kanmah rori kan tuahsuak theinak ding, kan hmailam khuavang kanmah rori kan dawiman theinak ding, ṭhangthar no nawn pawl in hmailam ruahsannak an neih theinak ding, kan khuapi, Tidim khuapi sung ih ralhrang pawl khal kanmah rori kan dawisuak a ṭul. A zalenmi ram si dingah kan zuam a ṭul. Dunglam ihsin bomnak in petu mipi siseh, na hnaṭuanpi na rualpi pawl in a lo ṭul. Rampi zalennak hrangah nangmah a lo ṭul. Curuangah thuneihnak latu ralhrang kan cimih theinak dingah nangmah ih thinlung ṭhencatnak thawn hramthawk training sungah ra tel ve dingin kan lo sawm. Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland tla cu Chin ramkulh saklam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sial pawl rat do rerotu pawl kompi cang an si vekin November ni 27 sun khalah Chin ramkulh Tidim khuapi luhnak ih ralhrang pawl umhmun khuarnak khal ralhrang kut sungin felfai tein kan la thei. Ralhrang pawl ih puarthaunak, khuasung mipi siseh, khualtlawng veivaktu pawl an rak kham ih an rak cet ṭheunak hmun cu ralhrang kut sungin kan la thei zo. Kanmah ih controlnak hnuai kan ret thei zo. Cuih ralhrang kan luh cil ih kan domi ah ralhrang nunglai in kaih ngahmi kan neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet kan laksak ngah. Cuih tlunah thazaang mipum tam zet thawn hmunram nortu ralhrang pawl ruangah caan karlak sung kan rawh suahsammi Tidim peng sung ih Kennedy tlang khal kan ih dothlangnak sualtu PDF Zoland pawl in a liamcia November ni 18 sun ah ralhrang kut sung kan la thei sal, tiah PDF Zoland cun thusuah an tuahmi sungah an ngan tel. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun a liamcia October thla a zarh neta bik ah helicopter thawn Tidim khuapi sungah ralhrang thazaang siseh, ralthuam pawl an hun sek awk hnu ah Chin ramkulh hmun tinkim ah operation an fehpi vekin Kali khuapi ihsin Chin ram pan ih hmunram nor ralhrang pawl khal Chin dothlangnak sualtu pawl in nasa takin ralhrang rak do, tiah operation lamzin zoinak tuahtu pawl cun an sim. Yaw hmunram ah dan thar an suah. Magway ramṭhen Kankaw District, Yaw hmunram hmun tinkim ih an phurh lutmi rit theih si telin online mibumnak pawl kan cimih ih kan control theinak dingah dan buartertu kan hmuh pang a si le an parah a na thei bikin hremnak kan pe ding a si, tiin Yaw Army YA cun thusuah an tuah. Yaw Army pawl in an thusuahmi sungah cun Yaw hmunram ah rit theih si hmangtu le a phurtu an pung sinsin. Dik lo zet ih tangka bum awknak a pung ih sualnak hrampi a karh vivo ruangah Yaw hmunram ih um mipi pawl kha an thinphang thluh zo. Thil sual tuahtu pawl kan kaih thluh theinak dingah a rang thei bik ih hmalaknak kan nei ding. Curuangah rit theih si WY, bingrang, bingdum a hmangtu, a leitu le a zuartu, phelektu, tangka thawn ar sual awktertu, dik lo zet ih tangka hmangtu siseh, kan hnen ih thuhla in sim theih a si le kannih cun ziangkim parah ṭuanvo kan la ding, kan kai ding ih an parah hremnak kan pe ding. Hi hmalaknak cu kanmah lawng kan tuah lo ding. A pehpar awmi khua uktu, kilhimnak latu, dothlangnak sualtu pawl thawn ṭangkhawm in hmalaknak kan nei ding ih a cang thei tawkin dan buartertu kan kai ding. Cutin a na thei bikin an sual man kan kuanter ding. Tufang ah Yaw hmunram ah dik lo zet ih tangka bum awknak pawl cu NUG kuthnuai khua uktu a si a tuahtu pawl cun sialai an hnai hnih phahphah tiah kan thei. Tuvekin khua uktu le pakha phah telin sualnak a tuahtu pawl thazaang an pekmi parah kan lungawi lo zet. Pengpi dinhmun ih ṭuanvo neitu pawl khal in cuih sualnak a tuahtu le thazaang petu khua uktu pawl an kai ngah thei hrih lo tiah kan thei. Cuih tlunah a liamcia November ni 16 zanlam khalah dothlangnak sualtu pawl ih controlnak Saw khuapi ah Yakhai ramkulh ihsin zan khat riak ih ra thlengtu thilri phur minung pali pawl cun Kawlram tangka ting 15 man WY ti ih kawhmi rit theih si kan rak kai. Tuvekin mibum hmang le dik lo zet ih tangka latu online si mibumtu pawl kan kai ding ih hremnak kan pe ding timi mipi pawl ih an theih tikah mipi pawl kha an lungawi zet thlang. Kannih lam khal ih a cang thei tawkin hmalaknak kan nei ding. Rit theih si hi hmun tinkim ihsin a ra thleng. Online si mibumnak le thil sual tuahnak ah dothlangnak sualtu hrekkhat an tel tiah kan thei. Dik lo zetin tangka an bumter. Hi pawl khal a na thei bikin hremnak kan pe ding a si, tiin dothlangnak sualtu Yaw Army YA lam cun an sim. Belarus le ralhrang karlak ah lungkimnak 16 an tuah. Thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing sawmnak ih thleng Belarus President nikhat hman rei lo Myanmar ram a tlawnnak ah ram hnih karlak ih lungkimnak thutluk 16 an tuah, tiah ralhrang thuthang lam cun an sim. Nikhat hman cam lo Myanmar ram ih ra thleng Belarus President ih Myanmar ram a tlawnnak ah thuneihnak latu ralhrang council pawl thawn lungkimnak le thutluknak pawl an tuah. Cuih lungkimnak hminkhen an tuahmi sungah cun ram hnih karlak ih pehtlaihawknak a ṭhat theinak ding, sumdawnnak a ṭhat theinak ding, nunphung thawn a pehpar awmi khat le khat an bawm awk theinak ding, sumdawnnak hrang rannung an vulh theinak ding, thil tuahsuahnak lamah khat le khat an bawm awk theinak ding pawl a tel. Ralhrang thuthang pawl ih an sim dan vek a si le ram hnih karlak ih komkhawmnak le hnaṭuantlangnak, a ṭhangsomi komkhawmnak a um theinak ding tumtahnak thawn Memorandum of Intent, MOI thawn Myanmar le Belarus karlak ih komkhawmnak a um theinak ding lamzin khihhmuhnak 2026, 2028 tiin lungkimnak hminkhen an tuah. Belarus President cu November ni 27 zanlam ah Myanmar ram ah a ra thleng ih November ni 28 zanlam ah a kir sal. Belarus President Myanmar ram a ra thlen zawng ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu uang aw zetin Su-30 SME raldonak vanzam pathum thawn a hmuak, tiah ralhrang thuthang lam cun an sim. Hi thu ah Justice for Myanmar, JFM cun ralhrang hotu Min Aung Hlaing le Belarus ram hnih karlak ih pehtlaihawknak an thuneihnak pawl zoh tikah rampi siatsuahtu veve an si, sualsuah lam ih kom aw an si, rampi ṭhatnak si loin rampi siatsuah duhnak thinlung nei veve an si, leitlun ram tin ih an neihmi dan le dun pahbaltu pawl kha an si tlunah ram mipi pawl ih neihmi tangka pawl dik lo zet ih hmangtu an si. Tuiṭum ih thurelnak an neihmi le lungkimnak an tuahmi ah ralthuam bawm awknak thu, raldonak hriamhman poimawmi ṭet thilri thu le ralkap komkhawm in training an neih ding thu pawl an rel. Belarus ram pawl cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil hrang ralthuam tuahsaknak, ralthuam tuah thei ding i an mifim thiam pawl an thlah. Ralkap training khal an pe i ralhrang ṭulsammi ralthuam pawl an bawm. Myanmar ralhrang pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi an thahnak, dik lo zetin tualsung mipi neihmi thilri an siatsuahnak, raldonak vanzam thawn bom thlaknak, tualsung mipi inn an urkangmi pawl ah dunglam ihsin bomnak petu Belarus thawn pehpar awknak an nei. Cuih tlunah Belarus dinhmun in 2021 kum sungah thuneihnak latu ralhrang pawl hnen i ralthuam an zuar nawn lonak ding, ralhrang thuneihnak an dokalhnak ding, ralhrang hnenah zianghman zuar nawn lo dingin United Nations UN sungtel ram pawl cun ralrinnak an rak pe zo. UN thurualrelnak dokalhtu le hnaihnoktu khal an si. Belarus le Myanmar ralhrang pawl hna an ṭuan tlang, ralthuam le thil dangdang khal an bawm aw vivo thei. Curuangah leitlun ramtin pawl kom dinhmun in thuneihnak latu ralhrang kawngsil siseh, Belarus ram parah hremnak in peksak dingin kan lo forhfial duh ngaingai a si, tiah Justice for Myanmar JFM cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.